Don't let go. Pada ulang tahun Soneta sekaligus karir Roma Irama di musik dangdut yang ke-50 pada 8 Desember 2020 lalu, si Raja Dangdut mengungkapkan kalau salah satu rencana besarnya adalah kembali berduet dengan si Ratu Dangdut Elvy Sukaesih. Janji Roma Irama ini pun bikin banyak orang penasaran, tidak saja para penggemar, tapi juga Elvy Sukaesih sendiri. Rasa penasaran soal duet Roma Irama dan Elvy Sukaesih akhirnya dijawab lelaki 74 tahun ini. Di podcast Bisikan Roma, pelantun Ghibah ini mengaku tengah mempersiapkan sebuah lagu duet bersama Elvy Sukaesih. Memang saya sedang mengolah sebuah lagu duet untuk bisa kami nyanyikan kembali. Dan tentunya saya akan berusaha ya, lagu yang sebaik mungkin, kata Roma Irama. Untuk lagu duet ini, Roma Irama sepertinya akan benar-benar membuat karya yang terbaik. Ayah Ridho Roma ini sadar betul, duetnya dengan Elvy Sukaesih dinanti jutaan orang. Karena pastinya saya tahu banget ya karakter vokal Elvy, feel-nya Elvy, itu yang saya gali di lagu baru nanti. Insya Allah doanya aja, tutur Roma Irama. Di acara yang sama, Elvy Sukaesih mengaku sudah sangat siap untuk kembali berduet dengan Roma Irama. Ibunda artis Dawiyah ini mengaku tak membutuhkan persiapan khusus, karena ia sudah mengerti betul bagaimana karya-karya dari Roma Irama. Kalau aku sih, rasa itu langsung muncul begitu aja kok. Begitu aku dengar lagunya, aku sudah tahu tek-teknya. Paling nanti tinggal cari racunnya aja, imbu Elvy Sukaesih sambil tertawa. Seperti diketahui, Roma Irama dan Elvy Sukaesih menjadi salah satu duet terbaik sepanjang masa dan menghasilkan belasan lagu hits. Lagu-lagu duet Roma Irama dan Elvy Sukaesih diantaranya Mandul, Cincin Kawin, Cinta Abadi, Pantun Cinta, Rujuk, Terharu, Kemonas, dan lainnya. Marilah sahabat Forsa, kita berdoa agar karya ini segera terlaksana dan kita segera menikmati keindahan karya Roma Irama dan Elvy Sukaesih. Dicoba 1, 2, 3 dicoba. Oke, Ji.